kariga pariga sa ni sane dane re sa ta pa tama ka pa sa ni da ka ma da pa ka sa ka pa ta pa ma ka ri sa ri ga pa ma ka pa sa ni da ka ma da pa ka sa ka pa ta pa ma ka ri da ni sa ka ri ga ma ka pa ma pa ri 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 ga ri sa ni da pa ka ri ga da pa pa ma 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 tan sa ri ga ri sa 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 ga ma pa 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 da da pa ma ri ni sa ri ga ma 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 pa ga sa ga sa sa ga pa ga ni sa ni da pa ma ga ri pa ma ga ri sa ni sa sa ni sa ri sa ni ni ma ni pa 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 re sa pa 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 re sa ni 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 da pa ma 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 ka ma pa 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 ka re sa pa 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 ka re sa ni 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 da pa ma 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 ka ma pa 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 ka re sa pa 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 ka re sa ni